Мы давно не выступали уже в Симферополе и с нетерпением ждем встречи с нашим любимым зрителем. Эта программа будет очень интересной. Здесь будет презентация клипа нового ансамбля «Крым», презентация компакт-диска. И это своего рода отчет перед нашим любимым зрителем. Мы хотим, чтобы зритель видел, что ансамбль «Крым» не останавливается ни на минуту. Вперед, вперед и только вперед. Bu kontsertke eski avalarnı seçtik. Oyunlarımız bar, instrumental avalarımız bar. Çoq bile teklif eteler bizim halqımız, neçün unutıla bizim avalarımız, olarnı bizler eşitmeymiz. Onıñ içün bizler bu kontsertke bile bir programma seçtik. Şu qısmet olsa, on doquzına sizlerni kontsertke buyuramız. Keliñiz, bek meraqlı olur kontsertimiz. Sevimli seyirciler, sizler içün meraqlı programma azırlaymız. Milliy oyunlarımız iç kimseni pervasız qaldırmaz. Kontsertimizge buyurıñız! Halqımıznı millet olaraq qorçalacaq onıñ tili, onıñ dini, onıñ urf-adetleri ve, elbette, onıñ sanatı. Şimdiki zamanda terbiye birinci yerde olmaq kerek, bizim nesilimizge aşlamaq kerekmiz, köstermek kerekmiz doğru yolnı. Ve mıtlaqa sizni, epiñizni kontsertte bekleymiz.